Hnub no peb pais caij nkoj ua si nyob rau Tshiaj Mais na. Ua zoo na, mus qhov koj ntxib zog lawm ces thaub tsav na, tau pob ntseg na. Koj ntxim, koj txawj kuv. No, no, koj ua sab tod. Koj tsis txawj ces muab rau thaub na. Zoo tsam peb mus rau phab ntsa. เดี๋ยวกระเป๋าพี่มันจะเอาเปียกหมด กระเป๋าไอดีทุกอย่าง เก่งมาก โอเค โอเค very good พรุ่งนี้มาทำงานได้เลย พรุ่งนี้มาทำงานได้เลย Peb caij ntxwg tas ces peb los caij nkoj na. No ces yog tus twg los, tus peb pais rau puag nram qab deg na. Muab rau nws los, ok lug lauj. Tau los? Thank you. Los mas laiv. Keej keej nkaus los koj na. Keej keej nkaus. ไม่เสี่ยงดีกว่า Koj puas lom zem? Thaum koj nto ces hwm xub haiv. Zoo nkauj heev. Tub npaum nkauj haiv ces hwm. Zoo nkauj heev. Lom zem kawg. Peb mus caij nkoj lawm. Caij nkoj tag no na, caij kiag zoo nkauj. เรามีเลข เรามีลูกเจ็ดคน ลูกกกนี่ 35 ลูกล่า 21 มีคนเดียว แม่เอ๊ะ ไม่มีเยอะหรอก มีเยอะไม่เอาหรอก ลากัน ที่ม้งที่เมืองไทยนี่กี่คนนะได้ เพราะเราแต่งปี 86 โอ้ มีเมียสามคน Muaj ob tug xeeb nyob ntawd li. เมียน้อยนี่มัน Dlaab, koj cov ntxhw. ถ้าผมอยู่ประเทศไทยผมแต่งสามครับ เพราะว่าพ่อผมมีสามเมีย Cov me nyuam ntawd peb tug xeeb lawm. Dlaab, koj cov me nyuam ntxhw ntawd ne, ua plaub tug ntxhw ntawd. อันนี้อีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นโรงเรียนช้าง Puab lub ntxhw lub tsev kawm ntawv, puab qha ntxhw. Koj yog koj na, koj tab pog na koj tsis pom. Cov ntxhw no lawv muab coj rau no lawv. Tus me ab ntawd ne tus dlaab, tus me ab ntawd ne. Tus me ab pem os. ประมาณ Kuv laus yam koj neeg yom. ตัวงานี่แปลว่างา ตัวงวงนี่แปลตัวนี้ตัวงวง อันนี้งวง อันนี้งวง เขี้ยวนี่งา ตัวนาจะคงซื้อเขาจะจอดซื้อจะคงงวง ตัวแม่ไม่เคยมีงาใช่ไหมครับ มี มีอยู่ มีน้อย มีน้อยเดียว มีออกน้อยหนึ่ง งาที่นี่มันแพง งาที่แพงเนาะ แหวน โอ้ แพง นี่งาจะเป็นแบบนี้ ดูดูดู โอ้ แหวนงา งา โชคดี โชคดี ช้าง แขกจะใจดี เออ แหวนงาช้าง แขกสงสารใส่แล้ว ที่นี่มันมีลิง มีเสือบ่ เสือนี่กิน คนเอาไป เอาหนังออกหมดแล้ว เอาไปให้กระดูกยาเหรอ เอาหนังออกหมด กระดูกยา โอ้ จำตัวมาปลาอะไรอะไร เอาไปเหลือ โอ้ เสือดอกก็ต้องเหมือนไปแน่ ตอนมาทำใหม่ๆเห็นอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว เจนดาวะ koom koj ib hnub li no nyuam qhuav tau 250, tau 10 dollar na. Tau 8 dollar, ib hnub 7 dollar tawm. Ib hnub tau 7 dollar xwb. Nej kuj hlub, nej kuj muab nej cov nrov tawm los yawm. Ib leeg ib plag, ib tug pem no, ib tug pem no, ib muab 100 nws pem no. Nej kav tsij muab 100 dollar ka. Ob tug nyob pem Fab, ob tug nyob pem Fab, ob tug pem Fab. Xav tas muab kaij 100, ib yam dlab hau kag rau no no. Kuv xav tias ntshe koj hais li koj yuav muab ob tug nyob pem sab nrag ces ib leeg 100 no, ob tug nyob nrab ces wb tsis puav tsi ces wb tsis tau tsi. Ob tug muab tus pem, nej muab tus nrag ko. Kuv twb muab tus pem no. Kuv muab, kuv mob plab Muab, muab los? Koj tus plab ces tsis muab li. Tsis muaj ib tug mas yog ice cream peb noj. Nyob hauv dej tsis tau nyab, seb koj puas xav pem. Tuaj tsis laiv, hais koj yuav mus qhov twg noj. Pom luag tej thaij nyob rau YouTube na, yuav qhia. Koj dlaj dlaj rau pem cov zoov pem. Hais li cas los tau kawg. Nej txiv ntxawm muaj ib tug nyab yog cov tuab neeg no, tab sis muab nrauj los. Zoo kawg tab sis tub tsis zoo, yus tus tub tsis zoo, tub laib. ຄິດວ່າຢ່າງນ້ອຍ 9 ປີຂຶ້ນໄປເນາະ ທຳງານ 9 ປີ 10 ປີ ແລ້ວແຕ່ຄົນທີ່ຈະສອນງ່າຍຫຼືເປົ່າ. ມາລູກກິນ ມາລູກກິນ ແລ້ວແຕ່ຊ່າງທີ່ສະຫຼາດເນາະ ແຕ່ວ່າສ່ວນມາກສະຫຼາດນະກໍ Pab no, pab no caij, pab no mus taug dej lawm. Pab no taug dej, pab no taug dej lawm, pab no. Seb kuv xub mus pab no. Pab no mus raws ntxhw. Pab no mus yug ntxhw pab no. Pab no los zem tshaj a. Coob tsis coob li lauj. Why you follow the elephants? Where are you from? England. You get raising elephants? USA. Pab ntawd yog tuaj tej lawv lub school tuaj. Dab dej ntawd. Zaum plaub hau dej tas zog, kub dhau ces ua tus ntawd. Tsis nyob sab tom no, koj nyob sab tod lawm. Tsoom na, mam sib ntsib rau daim tshiab na. Li no xwb peb mam sib ntsib rau daim tshiab na. ກະລຽນ ເຂົາຍາວເດ້ເນາະ.